Anamika Debbarma. Anamika Debbarma. Chwlani bumung khe bwrwini bumung. Chwla, bwrwi, bwrwi. Anamika. Ini husband na? Chorpek Khom Halam. Chorpek Khom. Aisini Chorpek Khom. Krishna dare dao. Acha, acha. Saboni bumungwi rinai bo? Oh. Sumen. Aye, original ang jila nda. Aye, ngoni thabla, ane mo, ane mo. Oi, nung chana mo. Josna ni na bo. Abo tini, abo tini distribution ni program ni paithak kok thaisa sari sawi akono pairinai. Belai kheno hambai, aimanjak phainai, Jamthung VC, tei tam tam VC. Simbukcha, Simbukcha, Kochusora. Kochusora. Omo chini 150 family, NLTNB ni rehabilitation jaga manmani, aboni part aro kaimani bagwi je half hectare phaio, abo kairina. Bukhuk song, taklai 2026 ni tabuk watwi mol phaikha, norok tumungno rubber chara nangwi tongkha hwnkhe contact khaidi, tini ang phai sokpaikha, tini delivery khaikha Belbari Mangkanto para phaisingo, Belbari thik je BBC pump tongmani yang gospel je tongmani o side o, tini sokpaikha oro normal bo tongo, desi, hybrid bo tongo, obo wngkha hybrid chara, norok nugwi mankha na hybrid chara wngkha hwnkhe yaphang sing kwkhrang khlai thango, dui step obo. Tini step rok bo tongo, dui step bo tongo, hybrid chara ni bagwi bo norok contact khai manai. Hwnkhe yang side o tongo, norok nukho na tini step chara, obo hwnkha hwnkhe desi je normal chwng je kaimani, baksa tini ek, dui, tin, char. Obo khe char step wngkha, obo kaikha hwnkhe dati tornai naidi, bwswk chara kaham. Tumungno norok nangkha hwnkhe sahordi. Do Sagrai dadu bahai ma tongjakha? Belai khe, chara. Belai khe hambai ado kaka no, je nino rubber ni bebsa khai tongmani nugwi belai khe hamjak ang nono. Chwla bo khe sol drop ba hwnkhe chara bo aswk naithok. Kon dui number kwrwi na le? Tabukhe jora dui number nung nungya khu. Tamo khe char step rok ba nalo naithok nukha. Tamo khe step char step rok kisno bo do kaka. Nung to khainai sai mano. Hwnkhe tin rok khe belai kaham se. Chara khe belai naithok wngjak ang. Thik ta. Belai chara khe kaham. Belai chara kaham. Ani kaka chwla bo kaham, chara bo kaham, biyak nadi. Tamo khe je nungma tabukhe jora hwnkhe. Dam bo kom. Mis thang lak, dam rw lang simi ya kho. Tamo khe ano borok kholop bitar ni mano. Taisa busi khe taisa kom khe ri mano bo. Hybrid taisa nai lagra. Kaka do nai gra de. Belai khe hambai ani kaka no. Obo difference do naila. Obo wngkha barotho, barotho kaham kaham wng tongkha na? Omo khe hybrid. Pura kwkhrang, joto yaphang sing kwkhrang. Nahar bai, nahar bai di. Omo ang kunu bolai saya do. Ani kaka ni je mal, dudu kwbang phainai. Tabo ang kayu hini samo buya ta. Norok kai manai. Tamo omo hai khe buphang khe bisi kaina nangya. Poti kani o bwswk side. Kani o side rok hwnkhe bisi ya 200 buphang rok hwnkhe tai kul chai khai nangya. Aska dud manai. Aska dud manai. Density kwbang, nahar bai, dud kwbang manai. Dud kwbang manai. Abo kha hybrid. Bisi kwbang kaina nangya. Nai nai takhuk tai bukhuk song oro kisa klai yang tola side o. Nai nai de hybrid ekdom kwlwi de, kwlwi de, kwlwi de khai kwkhrang, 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 kwkhrang. Pura kaham hybrid ni bagwi kunu tension kwrwi, obo kunu dui number ya. Pura pure ek number hybrid nai di. Pura sijak wng tongo, bothong size phaimani, joto size phaimani, pura kaham. Hwnkhe norok ta uanadi, hwnkhe obo kunu ek number, dui number, kunu tension na nangya, kirina nangya. Taklai bosoro norok tumungno rubber na nangkha, ang bai contact khaidi. Screen number ani contact tongo. Tini step phano burang jak tongya, jaga hamya. Tongo, tongo, norok bag tongo, motwi bo chara tongo. Obo khe tamo hybrid, hybrid de kwlai? Hybrid dui step. Ang bo hybrid hwnwi se khna bwla ha. Nini hybrid ni ta? Hybrid tongo. Nini hybrid ni ta? Oh, hybrid. Ani bo tongo, nini bo tongo. Ang khe je hybrid no kaka, kata kata roi khna kha. Ang bo kaisa kuri thwi thangkha, ajo gya bwrwi bai ni. O bai khe tornai taklai bosor ni wa. Omo thik wngkha ta chara. Je chara na no ma himon si. Ha? Abo hai kok sai dong. Kaisa bo thwiya thwi. Wngkha khe o bwlai simi kisa kwbung nai se. Koita norok phunu mano chara khe thwiya kaisa bo. Tamo ya ko tang snai thani. Ase o ite phone tiki. Ang saka o purno koi purno. Ungo kayo. Oi. An, an kok ya. Je hybrid ang rohor do. Hybrid, hybrid sina nang. Sini ya. Ai sini ya. Sini. Ei. Alada kari abo. Sir, step koisa to koisa. Omo hai se chara nango. Obo abo hybrid da. O bahai khe bwtwi rinai la. Bai phung galak ta bo. Bai phung galak ta, pura pura ma hai. Satung phung hai. Satung rek kona. Amo khe tama? Abo hybrid abo yang ko sungai. Aji desi bai hybrid. Hybrid si ko yang ni ko yang ni. Yang ni bebak hybrid. Baksa desi ro thapajak nai de. Desi ta thap de. Thapajak loss. Dam dam kangnai ble. Wow, thas wngkha hybrid. Belai le same same no bla ha. Pura taka ri do. Adha te 30 to nari ge. Hybrid. O tola sinai tola kwkhrang kwkhrang ma tongo bo. Yaphang. Yaphang nukha na. Yaphang pura kwkhrang kwkhrang ya da. Abo juda. Chara bahai bahai wngjakha nwng chara de. Ha? Chara to kaham no. O hybrid chara bahai wngjakha. Hybrid, hybrid hingke thik tongo. Kwlwk kwlwk ojon ojon. Ang tei swkang sai mankha hybrid no swnam bai khamu. Hingke desi kai rwjagwi nai tabuk je jaga thwiyo a jaga hybrid kwchar kwchar o rwi sinai. Desi la bahai wngjakha nwng. Desi bo nini obo to desi phano ekdom kolok kolok kaham no. Kwlaijak kwlaijak na. Kolok kolok naithok naithok. Lukurok tam sanai sagra de. Lukurok jephuru phano chara nai hana hwnkhe bini yago nadi ang je tabuk mal sok phaimani bini oro nakha hwnkhe no belai belai hamnai. Chara kainani bagwi subida wngnai ta dari dari top tornai aro khoti bo wngla kaisa phano thuk. Obo bo jaga sok paikha. Hinwi ang uansugo. O chara obo hwnkhe Bischandrapara Belbari block ni under o Bischandrapara. Emni nickname hwnkhe Mangkanto hwnkhe jotono sini pai ta.